Yadra, Ben. Yadra, yadra vinaka. Nona siga bebe batabata toka vakalailai nikua na. Io. Right, Ben, kina. Yadra, yadra vinaka. Yadra vinaka. Are. Yadra vinaka, vinaka, are. Au via vakatovolei iko tiko. Ko sa tiko vata na yalona se. Sega, sa tiko, tiko. That's why I'm saying good morning five, six times one morning like this. Baleta? Kau sa via test mada ko iko. Whether ko iko sa tiko vata na body, se na body is here, na yalona sa tiko dua tale na vanua. Ne, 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 vakalailai au na body ko au biuta i vale. Voleka. Oi. Baleta? Sega, yadra mataka lailai vaqo qai dau kamuko toka o Miss Babu. O, qai sa levu na batabata, na? Levu na batabata, e. Levu na tamata ra vakarogoci au na mataka lailai nikua, era na smile toka vaqo, era na marama kei na turaga vodo tiko na motoka. Kemudou tamata loki ca. A lava dau smile tiko na mataqali draki vaqo. Ia. It's natural super happening. Right, man? Ia. The national phenomenon sa lako tiko. So na vosa vakavalagi lelevu e kauta tiko mai. Io. Sega, ia, Michael, ia na supernatural phenomenon. Ia na solisoli ni Kalou. Oi. Right, man, kina. Time ko iko sa batabata, sa via hug mada. Hug mada, ia na katakata ni yalomu. Right, man, kina. Ni sa tauri iko. Ia. Na vo ga me vola dua na sere na katakata ni yaloqu sa kabiti ga i vale. Raica na tamana time sa dabe tiko gunu sa side na watina na. Dredre mada na. Michael, even the tea is not hot. Io. Na tea mada ga e sega ni katakata vaya na gauna e kamuti iko na watina. Io. Kila, me kua ni ka watimu me ka levu ga grip taki iko qai WrestleMania. Sega ni rawa ni lai cakacaka vakadua. Sa via dro iko sega, e lako mai ke. Sega ni noqu gauna ni batabata. Io, io. Qarauna tiko na fitness level ni husband and wife na gauna qo. Io. Ke sa kamuti iko, iko tale me kamuti iko. Me kua ni kamuti iko, iko sa via dro na gauna cava qo na time na basi, vaqo laiva na basi. Ni ko iko na vodo basi dina. Laiva na basi me lako. Laiva na basi me lako mai ke na katakata qo. Io. Kila e maleka, e Michael, e maleka. Kila e baleta na gauna keda, we get all cold. Na right now, au sa dabe tiko, au batabata tiko loma ni studio qo. Io. Ke mai kamuti au dua na tamata me au vodo. Kevaka iko sa batabata loma ni studio qo me mokoti iko mada o Ben. E na luvena, e. Ha, but still, Michael, ke iko hug taka dua na tamata, you, ko iko na vakila. Na katakata, na? Katakata ni yagoda. Io. Io. Right, right, kina. Dina. Ia na ka dina, kerekere, au sa kerekere vei, yadra vinaka era na travelling tiko na gauna qo, era sa vodo basi. Vodo na motoka. Vodo motoka, na gauna batabata qo tovolea me hug, hug e dua na ka bibi. Io. Hug love, hug show, kila na vakaraitaka na nomu veidomoni, na veimataqali ka, kila? Io. Na friendship. Io. Hug taki watimu. Io. Ia, vakaraitaka na veidomoni. Ke vodo tiko na basi, yali tiko na watina. Sega, e hug taki driver. Alright, sa tiko dua na marama naita i muri. Ai? Dua na marama naita sa lako mai. Au kila, ko e rogoca, ko e rogoci au, noqu raici ko e va mai vaqara hug. Mai vaqara hug. Qarauna na naita, yadra vinaka naita. Noqu naita qo, a. Oi. Oi. Oti ga qo daru qai lai hug tu. Kemudrau hug na vale sa tiko ra, na, sega, i vale qo qori. Ei, oi, ko va luvequ sa. Acha, but anyway, Michael, ko cei na tamata, but ia na ka au via vakaraitaka na mataqali draki vaqo. Ia. E tukuna na kai naita sere, kodukodua sara ga. Cha, cha, cha. Kila, vaqara, kila, vaqara hug mada me na katakata me. Michael, na batabata dua na ka ca. That's what is problem is in the inside you, the batabata is making you sick in the bloody fool. Anyway. Mai, sega, au dua na tevita ko taroga tiko, ko tevita mai na makete. Nei, nei, tevita na makete. Oqo tevita na bura. O, ata, tevita na bura. Ko cei tevita na bura? Tevita na bura is a rugby player, Babu. Keirau sa taroga tiko, o koya sa qito na timi cava, Highlanders se na timi ni Chiefs? O, ata, ata, ata. Kena ibalebale, ko iko na text me na mataka lailai nikua. Ke sega ni Highlanders, Chiefs. O, acha, acha, Maikeli. Tevita Nabura, koya e dua na cauravou ni Viti sa qito tiko na sotasota levu ni Super Rugby. Kemudou solisoli tiko na yaya ni Highlanders, na Chiefs, na? Aha. Tikite. But nikua keirau sa solia tiko rua na concrete embankment ticket. Hai? Rua na concrete embankment ticket, ko iko sa dabe qai sarava na qito Super Rugby. Oi, nanuma ko iko solia dua na concrete embankment. Kemuni na turaga kei na marama, ke kemudou winitaka na concrete embankment, kauta sara mai dua na lori. Dua na ka bibi. Baleta na mai vodo sara ga kina na. Iko laveta qori rara, dabe kina. Au winitaka dua na concrete embankment mai Viti FM. Vinaka sara vakalevu, Maikeli. Sa sega ni winitaka na concrete embankment. Concrete embankment ticket. Oh, acha, acha, concrete embankment ticket. Na, acha, win. No, Maikeli, kena mada so na ticket me levu sara qito. Ko sa veisaravi na Holo mada, me nona gone ni Nadroga qo sa mai qito i Viti. Na tukuna koya nona whole family ko na Viti. Koya au sa na veitarogi iko dua na taro. Kevaka ko iko sa via qito dua na qito e vuravura levu qo. Ha? Qito cava ko iko sa na via qito? Are, Maikeli, dua na taro, me tarogi au dua na man-made girl dua na gauna. Ia. Babu, mau qo, Babu, ke ko qito dua na vuravura qo. Ia. Ko position cava ko, ke qito cava ko, au na qito rakavi. Oi. Au na tagane, au qito rakavi. Ia. Ia. Io, position cava se bera, au na hooker. Vau ka, wow. Io, meu tauri rua na prop, qai biligi au rua na lock. E cava, cava? Tauri rua na prop? Rau tauri au rua na, tauri au tara prop qo, right hand side, left hand side. Ia. Qai biligi au rua na lock. Qai touch post. E, kaila referee, touch post. Kila ka, ia, vuta na referee. Touch, post, engage. Am go totolo referee, au sa via engage tu ga. Vinaka vakalevu, Mike. Exciting. Ready? Yes, with a bad one. I never meant to cause you any sorrow. Never meant to cause you any pain. I only wanted to one time see you laughing. I only wanted to see you laughing in the purple rain, purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. I only wanna see you laughing in the purple rain. Never wanted to be your weekend lover. I only wanted to be some kind of friend. Baby, I could never steal you from another. Ooh, such a shame our friendship had to end. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. I only wanna see you, baby, in the purple rain. Honey, I know, I know, I know, I know sometimes, yeah, you change it. It's time we reach out for something new. That means me and you too. You say you want a leader, but you can't make up your mind. Let me guide you to the purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. I only want to see you laugh, see you laugh. Na ulu ni rogo. E kauta ni vei kemuni na TCL.